Dâ' remma, Bun, nyaman, yâ. Odi' dhâddhi ra'yat kènè'. Ta' patè, Dul. Ternyata nyaman odi' nga' rèya, Bun. Roma bâdâ, mobil ghân duwâ'. Pola kakè ngènjhâm tang mobil. Atau kakè tèdung ka tang kamar. Nyaman, Bun. Cellep, bâdâ AC-na. Bâh. Kakè maso' ka tang kamar apa'an, Dul? Apa dâ' remma? Kan la padâ sepakat. Pola bâtallaghi bhâi kasepakatanna mayu, Dul. Iyâ ta' bisa, Bun. Lanjut sampè' lagghu' rèya. Mas, mayu sè tèdungan. Oh iyâ, Li'. Mon temmo lagghu', Bun, yâ. Ko' ghi' tèdung tang binè. Dul!